Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei, yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux hnyouv maiv zingx mauv ga'naaiv nyei mienh zuqc kouv aqv. Naaiv se yiem Da'nyeic Hungh Douh da'5 zaang 15 taux 27 yiemc. Da'nyeic Hungh Douh da'5 zaang 15 taux 27 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx tov zoih wangc dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Naa^aa^maan caux gan ninh nyei yietc zungv mienh nzuonx taux Tin-Hungh nyei mienh wuov, souv jienv E^li^saa nyei nza'hmien gorngv, Ih zanc yie hiuv duqv yiem lungh ndiev maiv maaih Tin-Hungh cuotv liuz yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Ih zanc tov zipv yie, meih nyei bou, oix jiu bun nyei zingh nyeic. E^li^saa dau, Yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv, dongh yie fu-sux wuov dauh laengz waac, yie maiv zipv yietc nyungc. Maiv gunv Naa^aa^maan qaqv tov ninh longc, ninh ngaengc jienv maiv longc. Naa^aa^maan gorngv, Meih za'gengh maiv longc nor, tov meih bun gaux i dauh lorh tor nyei nie yie, meih nyei bou, weic zuqc yiem naaiv mingh meih nyei bou maiv fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv fai longc haaix nyungc ziec haaix dauh zienh cuotv liuz ziec bun Ziouv. Mv baac tov Ziouv guangc yie, meih nyei bou, zoux nyei naaiv yietc nyungc sic. Se yie nyei ziouv bieqc Limon Zienh nyei miuc-biauv ndoqv njiec baaix nyei ziangh hoc, ninh yaac bangc yie nyei buoz bieqc. Yie yaac yiem wuov ndoqv njiec. Yie yiem Limon nyei miuc-biauv ndoqv njiec nyei ziangh hoc, tov Ziouv guangc nqoi yie, meih nyei bou, nyei zuiz. E^li^saa gorngv, Meih gunv baengh orn nyei nzuonx. Naa^aa^maan cuotv jauv mingh maiv gaengh go ndongc haaix. Tin-Hungh nyei mienh, E^li^saa nyei bou, Ge^haa^si, yiem hnyouv hnamv, Yie nyei ziouv ba'laqc korv-lienh Naa^aa^maan, maiv longc yietc nyungc ninh dorh daaih nyei ga'naaiv. Yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv laengz yie oix tiux mingh zunc zaaic tov deix ninh nyei ga'naaiv. Ge^haa^si ziouc gaanv jienv gan Naa^aa^maan mingh. Naa^aa^maan buatc dauh mienh tiux jienv daaih, ninh ziouc njiec cie zipv. Ninh gorngv, Maaih haaix nyungc jauv fai? Ge^haa^si dau, Maiv maaih haaix nyungc lorqc. Yie nyei ziouv paaiv yie daaih gorngv, A'jang maaih i dauh wuov guanh douc waac mienh nyei mienh lunx mienh yiem E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx daaih. Tov bun 21 joih nyaanh ninh mbuo caux i yiemc lui-houx. Naa^aa^maan gorngv, Tov dorh 42 joih nyaanh mingh maah! Ninh qaqv tov Ge^haa^si longc ziouc zorqv 42 joih nyaanh dapv i norm mbuoqc. aengx zorqv i yiemc lui-houx dapv jienv. Ninh yaac bun i dauh bou ndaam jienv mingh. Wuov deix bou ndaam jienv mingh ndaangc Ge^haa^si. Taux mbong-aiv, Ge^haa^si zorqv bou ndaam nyei ga'naaiv hietv jienv biauv ziouc heuc wuov deix bou nzuonx. Ninh mbuo yaac nzuonx mi'aqv. Nqa'haav ninh bieqc mingh souv jienv ninh nyei ziouv, E^li^saa, nyei nza'hmien. E^li^saa naaic, Ge^haa^si aac, meih mingh haaix nzuonx? Ge^haa^si dau, Yie, meih nyei bou, maiv mingh haaix. Mv baac E^li^saa gorngv mbuox ninh, Wuov dauh mienh daaux sin daaih zipv meih nyei ziangh hoc, yie nyei hnyouv maiv caux meih mingh fai? Ih zanc se taux ziangh hoc zipv nyaanh, zipv lui-houx fai zipv ga'lanv huingx, a'ngunc huingx, ngongh guanh, ba'gi yungh guanh, nouh gauv nouh beiz nyei ziangh hoc fai? Weic naaiv Naa^aa^maan nyei gomh-huv baengc ziouc jiex meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz oix butv. Ge^haa^si ziouc yiem E^li^saa nyei nza'hmien cuotv mingh. Ninh butv gomh-huv baengc, ninh nyei ndopv mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Duqv buatc liuz Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc, duqv mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Duqv zoux gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, duqv taaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Yie ceng Njoux Ziouv, yie ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun weic yiem ceng Tin-Hungh. Yie ceng Njoux Ziouv, yie ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun weic yiem ceng Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix juangc jienv hoqc taux E^li^saa nyei bou, Ge^haa^si, nyei jauv-louc. Mv baac mbuo oix gorngv taux ninh nor, mbuo gorngv diqv dien Ne^aa^maan nyei jauv tengx mbuo gauh bieqc hnyouv. Ne^aa^maan se benx Silie Hungh nyei domh baeng-bieiv. Silie Hungh, Silie Deic-Bung se doix-dekc I^saa^laa^en nyei mienh. Yietc diuc mbuo hiuv duqv nor, daaih benx Tin-Hungh nyei win-wangv fih hnangv nyei. Weic zuqc ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh hnangv. Ne^aa^maan se zoux hungh diex nyei domh baeng-bieiv. Ninh maaih qaqv maaih lingc haic aqv. Mv baac naaiv yietc diuc dongh ninh maiv haih tengx ninh ganh yaac maiv lamh hnamv dorngx nyei dorngx, se laaix ninh butv gomh huv baengc. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem ninh mbuo wuov jaax lungh ndiev nor, haaix dauh butv gomh huv baengc, maiv maaih haaix dauh ndie-sai haih zorc duqv longx. Gomh huv baengc yaac benx mengh dauh waaic nyei baengc, benx laih hlopv nyei baengc, benx maaih uix nyei baengc. Ei I^saa^laa^en Mienh nor, haaix dauh butv gomh huv baengc ninh mbuo oix zuqc yiem lengh nyei dorngx, maiv haih duqv caux hmuangv doic, maiv haih duqv caux mienh camv juangc dorngx yiem aqv. Ne^aa^maan mingh I^saa^laa^en Deic-Bung se weic oix duqv ninh nyei gomh huv baengc zorc longx. Mv baac se gorngv ninh oix duqv ninh nyei baengc zorc longx nor, ninh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc faix, yaac oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei bou, E^li^saa, nyei nza'hmien nyiemc faix, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. se dongh Tin-Hungh nyei waac yangh E^li^saa daaih mbuox ninh wuov. Naa^aa^maan maiv oix nyiemc faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac maiv oix nyiemc faix yiem Tin-Hungh nyei bou E^li^saa nyei nza'hmien. Mv baac Naa^aa^maan nyei bou kuinx liuz ninh, ninh ziouc ei jienv ninh nyei bou nyei waac zoux nyiemc faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ei jienv Tin-Hungh nyei waac dongh yangh E^li^saa daaih nyei waac zoux. Ninh bieqc siec nzunc wuov ndiev Jor^ndaen Ndaaih liuz, cuotv daaih ninh nyei gomh huv baengc ziouc longx nzengc. Ninh nyei sin, ninh nyei ndopv hnangv siang-gu'nguaaz nyei ndopv nor, mbopv baeqc nyei nzueic gau. Mienh muoz-doic aac, Naa^aa^maan duqv ninh nyei baengc zorc longx nzengc. Ninh nyei ziangh sin, ninh nyei ndopv hnangv siang-gu'nguaaz nyei ndopv nor nzueic gau. Naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, wuov zanc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, mbuo dauh dauh m'daaih hnangv Naa^aa^maan nor maaih zuiz nyei. Naa^aa^maan butv laih hlopv nyei gomh huv baengc, yaac beiv taux mbuo dauh dauh baamh mienh maaih zuiz se benx laih hlopv nyei, maaih uix nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, se dongh wuov zanc mbuo sienx Ziouv Yesu wuov zanc, mbuo duqv Ziouv Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh ziouc duqv cing-nzengc, duqv longx nzengc hnangv Naa^aa^maan nyei gomh huv baengc duqv zorc longx wuov nor. Naa^aa^maan duqv ninh nyei baengc zorc longx liuz, ninh ziouc hiuv duqv dingc gorngv, yiem lungh yiem ndau maiv maaih haaix dauh hnangv I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aqv. Yiem ganh norm deic-bung, ganh norm guoqv yaac maiv maaih I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh daaih caux I^saa^laa^en Mienh yiem. Hnangv naaic Naa^aa^maan cingx daaih oix zuqc daaih taux I^saa^laa^en Deic-Bung bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh zorc duqv ninh nyei baengc longx. Se gorngv Naa^aa^maan maiv daaih I^saa^laa^en Deic-Bung tov Tin-Hungh tengx ninh zorc, ninh yiem ninh ganh nyei Silie Deic-Bung yaac maiv haih duqv baengc zorc longx. Se gorngv mingh ganh norm deic-bung yaac maiv duqv Tin-Hungh tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Naaiv norm dorngx ni maaih eix leiz hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, naaiv norm dorngx yaac njaaux taux mbuo gorngv, cuotv liuz zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, maiv maaih ganh dauh ziouv aqv haih tengx mienh duqv njoux. Yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc ziouv, maaih ziex nyungc zienh, mv baac maaih Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv haih njoux mienh, bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. M'daaih hnangv Naa^aa^maan nor, ninh haih mingh ganh norm deic-bung lorz ziex dauh ziouv fai lorz ziex dauh zienh nyei, mv baac wuov deix zienh maiv maaih yietc dauh haih tengx ninh zorc duqv ninh nyei gomh huv baengc longx. Kungx maaih I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh yiem I^saa^laa^en Deic-Bung wuov dauh haih tengx ninh zorc duqv ninh nyei gomh huv baengc longx hnangv. Naaiv yaac fih hnangv nyei, yiem mbuo ih jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc, lungh ndiev maaih ziex nyungc ziouv, maaih ziex dauh zienh, mv baac kungx Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv haih bun lungh ndiev mienh duqv siang-maengc yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Naa^aa^maan duqv ninh nyei baengc zorc longx mingh. Ninh za'gengh a'hneiv gau, ninh za'gengh njien-youh gau, maiv zuqc gomh huv baengc hoic ninh mingh wuov douc aqv. Ninh ziouc dorh jienv ninh nyei zingh nyeic, dongh ninh yiem biauv tor jienv daaih wuov deix, oix dorh mingh bun E^li^saa weic laengz zingh ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh tengx zorc ninh nyei baengc longx. Mv baac E^li^saa zungv caux Tin-Hungh laengz jiex waac nyei. Ninh maiv laengz zipv Naa^aa^maan nyei haaix nyungc zingh nyeic. E^li^saa caux Tin-Hungh laengz liuz waac, ninh za'gengh ei jienv ninh caux Tin-Hungh laengz nyei waac, ninh maiv zipv Naa^aa^maan nyei haaix nyungc zingh nyeic. Naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv bou zoux nyei sic m'daaih hnangv naaic nor. Ninh caux Tin-Hungh laengz liuz waac nor, ninh za'gengh ei jienv ninh caux Tin-Hungh laengz nyei waac zoux aqv. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh gorngv, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac horpc zuqc hnangv naaic nor zuotc jienv E^li^saa benx ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh nyei mienh. E^li^saa zoux nyei sic se oix bun lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh se hnamv dauh dauh lungh ndiev mienh. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, Tin-Hungh ziouc oix baeqc baeqc bun ninh nyei njoux en dauh dauh daaih lorz ninh nyei mienh, dauh dauh daaih sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh oix bun Naa^aa^maan hiuv duqv gorngv, ninh nyei njoux en se baeqc baeqc bun, mv baac haaix dauh oix duqv ninh nyei njoux en, dongh wuov dauh aqv oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, zatv jienv ganh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux, wuov dauh ziouc duqv Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei njoux en aqv. Njoux en se dongh maiv zuqc dingc zuiz mv baac duqv yietc liuz nyei maengc wuov. Tov fu-sux yie maengc, tov fu-sux Ziouv, tov fu-sux yie maengc bun Ziouv, yie maengc se benx Ziouv nyei. Tov fu-sux yie maengc, tov fu-sux Ziouv, tov fu-sux yie maengc bun Ziouv, yie maengc se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Yie a'hneiv fongc horc maengc zoux Ziouv nyei gong, maengc fu-sux Ziouv, zoux Ziouv nyei bou, Ziouv nyei bou. Ziouv Yesu laengz daaih weic bun yie duqv siang-maengc yiem Yesu, yiem Yesu. Tov fu-sux yie maengc, tov fu-sux Ziouv, tov fu-sux yie maengc bun Ziouv, yie maengc se benx Ziouv nyei. Tov fu-sux yie maengc, tov fu-sux Ziouv, tov fu-sux yie maengc bun Ziouv, yie maengc se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv haih duqv zaangc nzauh nzengc yie nyei zuiz-mingh. Yie nyei Ziouv oix dingc jienv Ziouv, dingc jienv Ziouv, tov jangx caux dorh yie zoux ei Ziouv nyei za'eix yiem Giduc, yiem Giduc. Tov fu-sux yie maengc, tov fu-sux Ziouv, tov fu-sux yie maengc bun Ziouv, yie maengc se benx Ziouv nyei. Tov fu-sux yie maengc, tov fu-sux Ziouv, tov fu-sux yie maengc bun Ziouv, yie maengc se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Mienh muoz-doic aac, gorngv taux Ge^haa^si nor, mbuo hnamv daaih ninh se benx yietc dauh longx nyei bou. Mv baac weic zuqc E^li^saa, Ge^haa^si nyei ziouv, maiv laengz zipv Naa^aa^maan nyei zingh nyeic, Ge^haa^si ziouc zoux dorngc buo nyungc jauv se dongh naaiv. Da'yietv se Ge^haa^si mueic jieqv Naa^aa^maan nyei zinh nyaanh caux ga'naaiv. Da'nyeic se Ge^haa^si bingx jienv zoux nyei sic. Ninh maiv caux ninh nyei ziouv E^li^saa caangh laangh yaac maiv gorngv mbuox ninh. Da'faam se Ge^haa^si gorngv-baeqc nduov Naa^aa^maan nyei zinh nyaanh caux lui-houx. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv mangc gaax. Mbuo hnamv daaih Ge^haa^si zoux nyei jauv, ninh mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Ninh bingx jienv zoux maiv benx nyei sic. Ninh gorngv-baeqc nduov Naa^aa^maan nyei zinh nyaanh caux lui-houx. Laaix ninh zoux naaic deix maiv benx nyei jauv dorngc Tin-Hungh, ninh ziouc duqv Naa^aa^maan nyei gomh huv baengc daaih benx ninh nyei mi'aqv. Ninh gorngv-baeqc nduov duqv Naa^aa^maan nyei nyaanh, gorngv-baeqc nduov duqv Naa^aa^maan nyei lui-houx. Ninh duqv deix nyaanh duqv deix lui-houx naaiv se zic duqv nyei fai? Haih maaiz duqv ndutv fai haih tengx ninh zorc duqv ninh nyei gomh huv baengc longx nyei fai? Mienh muoz-doic aac, zeiz nyei lorqc. Maiv haih zorc maiv longx, yaac maiv haih maaiz maiv ndutv aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei douc waac mienh, E^li^saa, gorngv, Meih duqv Naa^aa^maan nyei gomh huv daaih, meih nyei yietc seix mienh aqv. Maiv daan ninh nyei yietc seix hnangv, yaac mingh taux ninh nyei fun ninh nyei faqv mbuo. Ge^haa^si ganh mauv Naa^aa^maan nyei nyaanh, mauv Naa^aa^maan nyei lui-houx. Ninh bingx jienv zoux liuz, ninh bingx jienv gorngv-baeqc nduov liuz, mv baac ninh corc laaic duqv ninh nyei ziouv E^li^saa maiv hiuv. Zuov ninh nyei ziouv naaic ninh, ninh corc gorngv ninh maiv zoux haaix nyungc. E^li^saa ziouc gorngv zaqc nyei mbuox ninh nyei bou. Ninh nyei bou zoux zuiz nyei dorngx, doix-dekc Tin-Hungh nyei dorngx. E^li^saa porv mengh bun ninh nyei bou hiuv liuz, E^li^saa ziouc houv waac bun ninh gorngv, Yangh naaiv jiex meih duqv Naa^aa^maan nyei gomh huv baengc, yaac maiv daan meih hnangv, meih nyei fun meih nyei faqv yaac duqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mueic jieqv nyei jauv za'gengh gamh nziex haic. Mueic jieqv nyei zuiz za'gengh ciouv nyei, yaac zuqc dingc zuiz hniev nyei. Bingx jienv zoux nyei sic caux gorngv-baeqc nduov mienh nyei jauv m'daaih juangc jienv mingh nyei. Naaiv deix zuiz fih hnangv nyei juangc jienv za'gengh hlo haic. Ge^haa^si zoux nyei zuiz, ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng, ninh ganh oix zuqc butv gomh huv baengc, ninh ganh oix zuqc yietc seix nyei diev aqv. Naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo nyei Ging-Sou yaac maaih donv mbuo nyei waac camv gau. Mbuo nyei Ging-Sou yaac maaih njaaux mbuo nyei waac camv gau. Mbuo nyei Ging-Sou yaac maaih kuinx mbuo nyei waac camv gau. Mbuo nyei Ging-Sou kuinx mbuo maiv dungx mauv ga'naaiv. Mbuo nyei Ging-Sou njaaux mbuo maiv dungx mueic jieqv ga'naaiv. Mbuo nyei Ging-Sou donv mbuo maiv dungx bingx jienv zoux waaic nyei orqv nyei sic. Mbuo nyei Ging-Sou hatc mbuo maiv dungx gorngv-baeqc. Mbuo nyei Ging-Sou hatc mbuo maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh se dongh wuov dauh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yaac m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Ih zanc yaac m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Nqa'haav yaac m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Ninh yietc liuz maiv tiuv. Hnangv naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, dongh Ge^haa^si zoux dorngc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Ge^haa^si maiv hiuv duqv nyiemc zuiz. Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz nor, se gorngv ih zanc mbuo yaac mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv, se gorngv mbuo yaac bingx jienv zoux maiv horpc zuqc zoux nyei waaic sic, se gorngv mbuo yaac gorngv-baeqc nduov mienh fai gorngv-baeqc nduov mienh nyei ga'naaiv nor, mbuo maiv caux Tin-Hungh zoux horpc, mbuo maiv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh nor, mbuo yaac zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei lungh ndiev za'gengh waaic haic. Mbuo nyei lungh ndiev za'gengh maaih ziex nyungc daaih nyauv mbuo, daaih baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Se gorngv mbuo yiem dingc mbuo nyei dorngx, mbuo maiv buatc mienh nyei cie longx, maiv buatc mienh nyei cie nzueic, maiv buatc mienh nyei biauv hlo, maiv buatc mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx longx nor, dongh baeng mbuo nduov mbuo mueic jieqv nyei ga'naaiv ziouc gauh hungh hec deix. Mv baac se gorngv mbuo jiex mingh jiex daaih, mbuo buatc Janx nyei biauv hlo, buatc Janx nyei biauv nzueic, buatc Janx nyei jaa-dingh jaa-dorngx longx, buatc Janx nyei cie hlo gau nzueic gau yaauc gau, se gorngv mbuo hnamv taux naaic mbuo zaah nor, dongh naaic deix jauv naaic deix ga'naaiv ziouc haih daaih baeng mbuo nyei hnyouv, haih daaih nduov mbuo. Se gorngv mbuo maiv mbungh longx, mbuo maiv bangc Ging-Sou nyei waac tengx mbuo oix zuqc faix fim nor, mbuo ziouc haih mueic jieqv naaic deix jauv. Mueic jieqv nyei jauv gunv zoux gunv hlo jienv mingh nor, mbuo ziouc haih zoux dorngc Tin-Hungh aqv. Lengc jeiv nyei dongh mbuo naaiv jaax lungh ndiev nor, za'gengh aqc duqv simv mueic jieqv nyei jauv, za'gengh aqc duqv simv bingx jienv zoux waaic zoux maiv horpc nyei jauv, za'gengh aqc duqv simv gorngv-baeqc nduov mienh nyei jauv yaac nduov mienh nyei ga'naaiv nyei jauv. Laaix naaiv deix nduov mbuo nyei jauv, laaix naaiv deix baeng mbuo nyei hnyouv nyei jauv, mbuo cingx daaih haaix zanc yaac oix zuqc njiec qaqv nyei bangc Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih haaix zanc yaac oix zuqc bangc Ging-Sou nyei waac. Mbuo cingx daaih haaix zanc yaac oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo maaih qaqv haih simv duqv ndutv naaic deix mueic jieqv nyei koux maiv hlopv mbuo. Mbuo yaac oix zuqc bangc daux gaux nyei waac tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv haih simv duqv ndutv bingx jienv zoux nyei jauv benx longh zaeng mbuo. Mbuo yaac qiemx mbuo nyei hmuangv doic, qiemx mbuo nyei jiu-baang doic, qiemx mbuo nyei fin-saeng, lomh nzoih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo haih biaux duqv ndutv maiv zuqc gorngv-baeqc nduov mienh nyei jauv fai gorngv-baeqc nduov mienh nyei ga'naaiv nyei ndiangx-mborqv fai damx daaih gapc mbuo. Mv daaih hnangv Ge^haa^si mueic jieqv Naa^aa^maan nyei nyaanh ziouc zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, nqa'haav ziouc hoic zuqc ninh ganh yietc seix wuov nor. Ih zanc mbuo naaiv jaax lungh ndiev yaac fih hnangv, maaih ziex dorh mienh zuqc zinh nyaanh baeng ninh mbuo leih Tin-Hungh go, ziouc zoux ziex nyungc dorngc Tin-Hungh. Maaih deix zoux dorngc Tin-Hungh mv baac aengx goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh aqv. Mv baac yaac maaih camv nyei zoux dorngc Tin-Hungh liuz, ziang naaic gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, ziang naaic maiv haih daaux nqaang nzuonx daaih nitv Tin-Hungh aqv. Mienh muoz-doic aac, tov mbuo lomh nzoih jangx jienv gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen se ziangh hoc nangv haic. Maiv gunv mienh ziangh duqv 70-80 hnyangx mv baac beiv duqv yietc liuz nyei maengc nor za'gengh diqv dien gaaih hnangv. Mbuo longc naaiv norm nyungc zeiv daaih beiv taux duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv duqv yietc liuz nyei maengc naaic aeqv, ndaauv ndongc 1000 kilo fai ndongc 1000 diuh la'bieiv-mbaengx nor. Aeqv, mbuo nyei 80 hnyangx naaic jangx-jangx lomh yietc norm lai-jaaix nyim hnangv wuov nyungc. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih saauv duqv hingx? Mbuo oix zuqc lorz duqv mbu'ziex norm lai-jaaix nyim daaih cingx daaih haih beiv duqv yietc liuz nyei maengc, fai haih ndorqc duqv 1000 kilo nyei jauv dorng, fai 1000 diuh la'bieiv-mbaengx dorng? Mienh muoz-doic aac, yie gorngv taux naaiv se weic oix bun mbuo jangx jienv gorngv, mbuo nyei maengc naaic mbuo oix longc zinh nyaanh camv nyei, mbuo oix duqv kuh yiem nyei. Mbuo oix maaih jaa-dingh jaa-dorngx longx nyei, mbuo oix duqv kuh yiem nyei. Naaiv za'gengh longx haic. Mv baac maaih ziex dorh mbuo mv haih duqv hnangv dongh mbuo oix nyei wuov. Se gorngv mbuo oix duqv nyei nyungc-nyungc hnangv mbuo oix nyei wuov nor, mbuo zungv oix zuqc leih go Tin-Hungh. Mbuo zungv oix zuqc guangc jienv Tin-Hungh mingh zunc jiem nyaanh. Mbuo zungv oix zuqc guangc jienv Tin-Hungh mingh lorz ziex nyungc dongh wuov Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv. Se gorngv haaix dauh borngz jienv mingh taux naaic norm dorngx nor, nziex haih duqv deix yiem baamh gen mauv nyei ga'naaiv mv bei, mv baac njien-youh orn-lorqc nyei dorngx ninh maiv maaih. Mbuo yietc seix mienh bietv ndongc haaix lauh duqv mbuoqc ziex yaac baac, mbuo nyei maengc daaih ndaa yietc norm lai-jaaix nyim hnangv. Wuov nyungc mbuo mingh taux tin-dorngh guoqv mbuo duqv yietc liuz nyei yiem, mbuo duqv ziangh maengc yiem wuov. Mbuo nyei ziangh maengc zungv maiv maaih dorngx dingh. Mbuo nyei ziangh maengc zungv maiv maaih dorngx dorngh, maiv maaih dorngx juotc. Gauh ndaauv jiex 1000 diuh la'bieiv-mbaengx, gauh ndaauv jiex 1000 kilometr jauv. Mienh muoz-doic aac, hnamv longx deix oc. Wuov nyungc mbuo laengz dorh yietc norm lai-jaaix nyei njien-youh, se dongh mbuo nyei yietc seix nyei maengc yiem baamh gen aqv. Mbuo laengz dorh mingh tiuv mbuo nyei yietc liuz nyei maengc, se gauh ndaauv jiex 1000 kilometr jauv, gauh ndaauv jiex 1000 diuh la'bieiv-dongc fai? Mbuo ndongc haaix funx yaac maiv zic zinh, mbuo ndongc haaix hnamv yaac maiv lamh longc. Mbuo ih zanc haiz baamh gen naaiv zic zinh gau, mv baac zuov duqv mbuo duqv taux dongh yietc liuz nyei maengc nyei dorngx nor, mbuo haiz maiv zic haaix nyungc dongh zinh mbiev aqv. Hnangv naaiv cingx daaih, mienh muoz-doic aac, tov mbuo lomh nzoih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo ziangh seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo maiv dungx mauv baamh gen nyei zinh nyaanh, maiv dungx bun baamh gen nyei jauv baeng mbuo, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh nyei ga'naaiv, maiv dungx bingx jienv zoux haaix nyungc waaic nyei jauv weic duqv zinh nyaanh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo cin-maanc maiv dungx hnangv Ge^haa^si nor mauv baamh gen nyei ga'naaiv, mv baac tengx mbuo lomh nzoih jangx jienv Tin-Hungh nyei waac, jangx jienv mbuo nyei Ging-Sou nyei waac. Mbuo yietc zungv mauv yiem tin-dorngh guoqv nyei ga'naaiv. Nqa'haav mbuo ziouc lomh nzoih duqv njien-youh, lomh nzoih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh guoqv yietc liuz maiv haih baac nyei dorngx, njien-youh orn-lorqc taux daauh maiv maaih dorngx beiv nyei dorngx aqv oc. Baengh orn nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh.